Sajak Matahari karya W.S. Rendra. Matahari bangkit dari sanubari, menyentuh permukaan samudra raya. Matahari keluar dari mulutku menjadi pelangi di cakrawala. Wajahmu keluar dari jidatku, wahai kamu wanita miskin. Kakimu terbenam di dalam lumpur. Kamu mengharapkan beras seperempat gantang, dan di tengah sawah tuan tanah menanammu. 1 juta lelaki gunung keluar dari hutan belantara, dan tubuh mereka terbalut lumpur. Kepala mereka berkilatan, memantulkan cahaya matahari. Mata mereka menyala, tubuh mereka menjadi bara, dan mereka membakar dunia. Matahari adalah cakra jingga yang dilepas tangan Sang Krishna. Ia menjadi rahmat dan kutukanmu, ya umat manusia.